Un Boneiru Limpi Bunita antes tene Boneiru limpi. Nos ta un fundashon ku semper a keda for di komienso di aña ochenta nai ta hasiendo huntu ku Selibon akshonnan pa tene nos isla bunita i asina rekohé shushi. Pasobra eigenlijk loke ku nos ta hasi ta nos ta tene akshon na tur luna òf kada periodo, foral ora tin barionan ku tin ku tene nan fiestanan di bario, nos ta bin manera dia di Rincon, dia di Noord Saliña, nos ta tene akshonnan promé ku esei i ta asina nos ta trata na tene bario limpi. Pero no e barionan so, awor ku nos a ripará ku den mondinan tambe hendenan ta dump hopi shushi. Asi manera diputado bisa awor ei a hasi landfill awor aki por nada, dus no tin nodi di bai dump shushi den mondi mas. Esei ta trese kuné tambe ku nos isla a bira durante un periodo hopi shushi. No no por pensa tambe ku e temporada di covid tambe no ta tin hopi akshon debí na covid, anto esei tambe a yuda ku nos isla awor aki no ta dje limpi ei mas. E akshonnan ku nos ta tuma ta awor aki nos ta bai kuminsá ku bario di Tera Kòrá. Djis aki dia promé di ougùstus ta dia di Tera Kòrá, nos lo bai enfoká den e bario aki i nos ta ripará tambe dor ora ku nos a kore rònt ku den bar di kaminda ku eigenlik no tin kaminda di asfalt einan na ende nan ta bai dump nan shushi. Bo por mira esaki kantu di kurá di airport i tambe tin kamindanan den bario. Bo ta haña ku hopi hende ora ku nan kaba di limpia nan kurá, bo ta mira ku nan ta bai dump nan shushi un kaminda ku eigenlijk ta un pida mondi ku tin den e bario mes. Tambe nos a ripará ku tin hopi outo bieu pará kanti kaminda òf ku ta den bario òf den kurá di hendenan. Esei tambe ta algu ku nos a traha hopi duru den pasado riba dje. Polisnan y tambe Toezicht en Handhaving a yuda pa haci esaki menos. Esey tambe ta un di e enfokenan cu nos ta bay pone awor aki pa soru pa e autonan bay un caminda cu nan no ta para haci maos den barionan.